Na screening and painting na you do for this place. Na me dey do the screening and painting. Okay. So this particular work wey you do for here, you fit show our viewers around make dem see am? Yeah, na him be this. Okay. Okay. You don still paint the ceiling? We don paint everything. We don paint the ceiling, yeah. Okay. Na all the ceiling we don paint. The POP ceiling, we don do am. Yeah, we don paint all this. Okay. Wow. So, Oga, any other place still dey wey you wan, abi you get wetin you wan tell us? Other place still dey, but before we go, make I show you something. The one wey we use for this place na satin. Okay, okay. Shey you get me? This satin wey we use, e different from emulsion, e different from matte. Okay. The reason wey we dey use satin be say satin dey shine and e dey long lasting. Now, some people dey use emulsion for house. E good, na your choice. But that emulsion, you go dey see some stripe of roller there. Okay. But if you use matte, matte go dey smooth for wall. Shey you dey get me? Yes. Matte go dey smooth for wall, but that satin, e go dey shine. If you see am, you go see say e dey shine. But emulsion no dey shine. Smooth, and e no dey shine. E go just dey dull. But some people like am like that. Good morning, good afternoon, good evening, viewers of Lagos and Ogun State Talk Show. Me wey dey talk to you, my name still remain John Osas. We dey one location for Lagos State. We come monitor the work wey one of our viewer give our brother. We ask our brother him name and the particular work wey he come do for this side. So, Oga, make you tell our viewers your name. My name na Oluwajuwon. I'm the one wey dey do screening and painting. Okay. Yeah. Na screening and painting na you do for this place. Na me dey do the screening and painting. Okay. So this particular work wey you do for here, you fit show our viewers around make dem see am? Yeah, na him be this. Okay. Okay. You don still paint the ceiling? We don paint everything. We don paint the ceiling, yeah. Okay. Na all the ceiling we don paint. The POP ceiling, we don do am. Yeah, we don paint all this. Okay. We don paint am. Wow. So, Oga, any other place still dey wey you wan, abi you get wetin you wan tell us? Other place still dey, but before we go, make I show you something. The one wey we use for this place na satin. Okay. Na satin we use for this place. Okay. Shey you get me? This satin wey we use, e different from emulsion, e different from matte. Okay. The reason wey we dey use satin be say satin dey shine and e dey long lasting. Now, some people dey use emulsion for house. E good, na your choice. But that emulsion, you go dey see some stripe of roller there. Okay. But if you use matte, matte go dey smooth for wall. Shey you dey get me? Yes. Matte go dey smooth for wall, but that satin, e go dey shine. If you see am, you go see say e dey shine. But emulsion no dey shine. Smooth, and e no dey shine. E go just dey dull. But some people like am like that. Matte go just dey smooth for wall, but satin, e go dey shine, and that matte, e dey long lasting pass emulsion. Okay. And that satin dey long lasting pass matte. Okay. So you get am like that. But before we do this satin, we first screed this house. The reason wey we dey screed be say, if you look at bricklaying work, some mistake dey there. You go see some line. So we dey use those screeding take cover those their mistake. No be say they do bad work o, but we dey use am dey cover their mistake. So if you don cover all those stripes for those bricklayer work, then e go make the house smooth. If we put satin for this place now and we no screed am, this satin go tear. E go dey tear. You no go even reach 2 or 3 months. No go reach 6 months. E go dey tear. But if you don screed am, after you don screed am, then you come put mat. After you put mat, then you go make this thing dey smooth. Then you go come apply satin. You go like am like that. Okay. So we get the assurance say this one, e no go tear. E no go tear. Even though say e go tear, e go reach some, e go dey long lasting. E go reach like 2 years before you go get problem with am. And this satin now, maybe say you get children for house, they come put dirty thing for there. Just put your foam for inside water with water wey get soap. Just use am clean am. E go clean. Because na nylon paint. Na nylon paint. Okay. So this one, with just water, you fit clean the dirty wey dey inside. You fit clean am with foam. Okay, okay. So which other place say make we check again? There's still one wey we don do for here. Okay. Here na where? Here na the corridor. Okay. The corridor, the passage. Make I show our viewers. Yeah, we don paint here. We don paint this place, but e just remain only one coat. Okay. Remain only one coat. Okay. So where we check again? Yeah, this is another room here. Okay. This is another room. We don This place also, una don finish painting here? Yeah, we don finish. Remain only one coat. For this side also? Yes. Okay, make we check the room wey dey here. Another one be this. This one, you don finish the painting? This one too remain one coat. Some people dey even think say we don finish am, but e still remain one coat. Okay. Make I show our viewers around. Say the painting never finish. Never finish, but e still remain one time. E don dey fine. Okay. Okay. So where we go check again? Na go golden staircase. Okay. Okay, na the staircase be this one. Na the staircase. Make you just wait, make I from here. Okay. Show our people where the staircase be. This place, dem don paint am? We screed all these places. Na screeding we do for all these places. Okay, screeding. Yeah, screeding, yes. Okay. But we don sandpaper am. If you touch am, e go dey smooth for your hand. Okay. As you don sandpaper am now, e go dey smooth. If you wan screed, after you don screed finish, before you put paint, you go sandpaper. Okay. In case maybe some small small errors dey there. So if you don sandpaper, e go dey very smooth. Okay. Make we dey check am small small dey go. Make I see from here, show them how this place be. Okay. So which other one we go check, Oga? Another room be this. Okay. Okay. We don paint here? Yeah, we don paint this place once. Okay. Okay, na the second coat na remain. E remain the second coat for here. Okay. Remain the second coat for here. Everything we dey use satin because we dey make those walls smooth and e go dey shine. If you dey see am, e go dey shine. But if you say na emulsion we use, e go dey dull. Okay. But na people choice, na im matter. So as a professional, which one you advise me? As a professional, make your customer dey use? As professional, na satin we go tell make our customer, because na im dey long lasting. Which one dey more expensive? Na the satin dey expensive. You say you wan enjoy oyinbo, you go spend money. Okay. So which other place we check again? This place na the kitchen. Okay. Yeah. But this place, we never start the painting. Na screening we still dey do for here. Okay, dem never paint here. Yeah. Na screening na dey go on here. Yeah, you see say my brother dey do the screening. We still dey do screening for here. We never start the painting. Okay, na the work still dey go on like this. The work still dey go on, yes. Okay. Some people go think say na white paint. No be white paint o. Na the screening. And the screening, yeah, na e don go on here so. Yes, na the screening be this. Okay. If you don finish the screening for here, we go sandpaper am. After we don sandpaper am, then e go dey very smooth. You no go see edges. Then we go start the painting for here. Okay. So what about the ceiling? Yeah. You don paint am? The ceiling, we never paint am. Okay. No problem. Make we check other places today. So na only screening na you don do for this kitchen. This place na kitchen. What about here? This place na the staircase ceiling. We don paint all this place. Okay. All the staircase ceiling, we don paint am. Okay. This place where we enter na the sitting room. Okay, na the sitting room be this one. Yeah. Okay, we don paint am. We don paint am twice. E remain once. Okay. It's all right. Okay, make we show our viewers round, make dem dey see am. You wait, wait, Oga, make I show them this place. Okay. So na the sitting room, na be this one. Yes, we don paint am two times. Okay. You go see say e dey shine, and that satin dey make am dey shine. Okay. Okay, this one now, the paint don complete, abi? No, e remain once. Still remain once. E remain once. Okay. No wahala. It's all right. Any other place you dey wan go check? Na the outside. The outside? Yes. Okay. Make I from here show our viewers, make dem see the way wey the place be. Say work is still going on, abi? Yeah. Work in progress. Make we see the outside. Make we see wetin happen here. Oya, make you come, make our viewers, make dem dey see the way wey the outside be. Okay. Okay. So, Oga, make you stay here, make dem dey see your face. We don see the work wey you do for here, and we discover say the work dey very neat. So, na your customer na him choose this particular colour, abi na you advise am make you use am? No, na the customer choose this colour. Him talk say him like white. Okay. We no dey, na two things we dey do for painting. If you about colour, it's either the customer say him want colour, abi make we choose for am. But before we choose for am, we go bring colour charts. Okay. Make him check for by himself. So the one wey him come like for the colour chart, na him go talk say him want. Okay. So na the oga buy the material, abi na you buy am? No, na me buy the materials. Okay, that means you carry the work as contract. I carry am as contract. Okay, so you fit tell us how much you take carry am, in case our viewers still get this kind of project? Everything wey complete am na 1.4. 1.4. Yeah. Only the painting? No, the painting and the screeding. Okay, the painting. But we no screed this outside. If you look am, this outside no be like the inside. We no screed the outside. Okay. We only paint am. They only paint the outside, then screed am. Yeah. Okay, now after the plastering, they just paint direct. After the plastering, yes, we just paint am direct. Okay, that is okay. So, if our viewers wan give you work for other part of the West, Kwara State, Oyo, Osun, Ondo, Ekiti, Ogun State and Lagos, when we dey so, you fit go there go work? We fit go any place, any place wey they call us, we fit go any place. Okay. So, Oga, make you come this side, make dem dey see your face well. So, if our viewers wan reach you, how dem fit reach you? They fit reach me through my WhatsApp or make they call me for my, call me. Okay, so make you give us that phone number. Yeah, my number is 081 28 78 88 80. Again? 081 28 78 88 80. Okay. So our viewers all over the world, we thank una for the time una take dey watch our video and the motivations wey una dey give us. We say God bless you all.